Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga bangsa mi, manga Muslim, sii sa giyangkai a province of Lanao del Sur, go giyangkai a Islamic City of Marawi, na go so manga siringan iyan a manga ingd sii sa giyangkai a Bangsamorolan, go so kasampayan sii sa giyangkai a sowara, sowara tano imanto, sangkai a koliling a Pilipinas, na taman san sa abroad, sakn so pagari niyo, odi na laki niyo, odi na loks iyo sii ko Islam, si Al-Alim Bashir Manalao, a so pingaranan o pagtaw tano sa inilano iran rakn so mustakbal, sabap sii sa giyangkoto a kiyalaya mi ron o madakl a taw, ko kiyanggalbka tano ko serbisyo ko madakl a taw, mipantag sii ko agama, ago so kapagingd. Imanto ya Sheikh, a 2022 election, antonaa i miyakasogo rka ko kapndidato ka paroman sa vice governor sii sa Lanao del Sur? Mapiya anan a pakaisa a giyangkanan, antonaa i miyakasogo rakn sa kapkandidato akn sangkai a pkatalingoma a eleksyon, sangkai a ragon a 2022. Aya pagampaganay a miyakasogo rakn sa kapkandidato akn sangkai a pkatalingoma a eleksyon, na sabap sa giyangkoto a serbisyo akn, ago so manga plano akn, sii sa giyangkai a ingd a Ranaw a kiyapoonan akn sii ko 2004, nago so 2005, taman ko 2007, kiyapoonan akn a manga salapidaw tano ko madakl a taw, kababayaan akn a mitaros akn oto, sabap sa kagiya giyoto na di kanggonaan sa taman dn imanto langon o manga Muslim a giyangkoto a kiyapoonan akn a manga galbk. Go so da ko pn manggalbk a mibebetad dn a manga pipiya a manga plano, sabap sangkoto a kada oras tano ko kiyagobernador akn sii sa giyangkai a ingd a Ranaw. A giyangkoto a 3 ragon na miyasogat ako roo a manga problema. So paganay ron a ragon na madakl a inipangasor akn o manga politician, 12 a manga kaso. Inikasor akn o manga politician a sabaad na miyakabalamban rakn oto sangkoto a kiyakokom ami sii sa justice, na alhamdulillah, a so 12 a kaso na palapalaya dn oto miya-dismiss, a kiyatokawan a palapalaya rakn oto initempo. Sangkoto a oras, kokoma a saragon a giyangkoto a da ko kasorot, da ko kaparo ko kipenggolalan akn ko kadato a inisambiriyo rakn a madakl a taw, na sii ko oriyan oto na minggalbk ako manabnar ko ikadowa ragon, alhamdulillah, madakl dn a mapanotol tano, ago taman imanto na miyabaloy a paninggalan tano sii sa giyangkai a ingd a Ranaw a miyakaompiya sii ko madakl a taw. Ikadowa, na kagiya sii sangkoto a oras na ipikandidatoan akn a vice governor. Na da ko mitaros so kaba-vice governor akn a giyangkoto a pakasorgaan o Allah, angkoto a si Governor Mike Adiong, na ba dn tiyarima o Allahu Ta'ala sangkoto a oras, langon a mapiya i kidiya sangkai a Ranaw na miyapanginsanan iyan rakn. Sii ko kiyatarima on o Allah, na magaan so magaan a kiyaganatan akn so opisina a vice governor, na miyakatogalin ako sa opisina a gobernador. Na sangkoto, na da ko tanto minggolalan so kaba-vice governor akn. Na miyapikir akn a ba dn giya i oras a giyangkaya pakatalingoma a eleksyon, o limo so Allah, a ogopi ako niyo a madakl a taw, na o makapto ako sa opisina a vice governor, na mitaros akn so serbisyo akn rkano sa nggogolalan sii sangkaya Sangguniang Panlalawigan. Sa giyangkaya election 2022, antonaa i manga sabaad ko manga hadap ka sa giyangkaya kakandidato ka? Alhamdulillah, ka tanto anan a mapiya a pakaiza a giyangkanan a manga hadap, antonaa i hadap akn sa, aya maana niyan na opama ko ba dn pangalimo so Allah, makaptowa ako san sa probinsiya, sa makaontod ako sangkanan a opisina a vice governor. So, paganay ron na sii ko kiyambitiyarai ami ago giyangkoto a gobernador tano a pakatatalingoma, aya ko line up, gobernador tano, si Dato Randy Gaffur Osman Polao, giyoto so katawan tano so kiyasirbisyo niyan sii ko madakl a taw ko katatago iyan pn sii sa Davao, taman ko manga leader tano sa Ranao, na so kiyapresidente angkaya si President Duterte, na skaniyan i miyabaloy a akila tano sii sa opisina a presidente. Na miyakatalingoma ba dn ka antonaa ini na so miyailay niyan a initgompiya giyangkaya Davao City. Na kababayaan iyan mitogalin sii sa giyangkaya ingd a Ranao. Sabap sa giyangkaya Davao City na tanto a mitgompiya ingd. Nago aya taman a kiyatgompiya niyan na miyakambaal siran sa sakataw a presidente sangkaya Pilipinas. Na giyangkoto a miyasima roo a giyangkanan a wata tano, pagari tano, a si Deputy Mayor Randy Osman, na imbaling iyan sii sa ingd angkaya, aya maana niyan, ingd a Ranao. Na inimbitiyarai ako niyan, na so kiyasanang irakn on, na miyapikir akn a suportaan akn a giyangkoto a pagari tano, sa aya maana niyan na vice gobernador akn, o ba kalokalo na makapagatag kami, na masalapidaw akn sii sangkoto manga singanin iyan mambo sii sa giyangkaya Ranao. Katii so paganay, aya maana niyan na singanin ami a magari. Paganay ron na opama ko ba kami kalimoon o Allah, pagogopan kami niyo, manga tongkay a taw sii sa giyangkaya ingd a Ranao, na aya